bienvenidos a Trucos o Fidget Spinner. Bien, el primer truco que haré será este. Miren. Miren. Tienen que poner práctica para ese. Otro es este. Que va a tener que ir otro es este, pero como el hombre araña. Otro es este. Bien. Otro es este. Ya está. Finalizar el pie, alzando el pie y 3. Y el último, para finalizar todo el video, tienen que ponérselo aquí y girarlo. Esto requiere práctica. Bueno, me equivoqué. Bien, otra vez. Esto requiere práctica. Bien, ese ha sido el último. Todavía no lo vamos a hacer bien, pero el que lo quieren ver, me equivoqué. Vamos a hacer otra vez. Ahora sí, me salió. Sin trampas, ¿no? Ok, sin trampas. Y bien, ese ha sido todo. Si quieren, me pueden decir. Si les gustó el video, me pueden decir. Gracias. Hasta el próximo video. Y de Spinner.